heute dieser zweite Teil von dieser Predigtserie der Reform. Hoje nós temos a segunda parte dessa série de mensagens sobre a reforma. Wir wissen ja, dass Martin Luther diese Reform, protestantische Reform, geschaffen hat und wir können das in 5 Säulen sozusagen zusammenfassen. O Martinho Lutero, ele começou essa reforma protestante e nós podemos resumi-la em 5 colunas. Das ist die Sola Scriptura, also allein die Schrift. Seria o Sola Scriptura, que é apenas a palavra. Sola Fide, allein der Glaube. Sola Fide, só a fé. Sola Gratia, allein die Gnade. Sola Gratia, que é só a graça. Solus Christus, allein Christus. Solo Christus, que é somente Cristo. Und Soli Deo Gloria, allein die Herrlichkeit sei Gott. E Soli Deo Gloria, a glória somente a Deus. Und wir möchten uns heute fokussieren auf diese erste, allein die Schrift. E hoje nós queremos nos concentrar na primeira parte, sola Escritura, somente a palavra. Lass uns beten dafür. Vamos orar por isso. Herr, dein Wort ist lebendig. Senhor, tua palavra é viva. Und dein Wort ist hier gegenwärtig. E a tua palavra está presente aqui. Dein Wort wird hier gepredigt. Tua palavra vai ser pregada aqui. Deswegen bitten wir dich, Herr, dass du unsere Ohren und unsere Gedanken, Herr, triffst mit dein Wort. Por isso nós te pedimos, Senhor, que tu encontres nossos pensamentos, nossos ouvidos com a tua palavra. Damit wir weiterhin in deinem Weg bleiben, befähigt von dir, Herr. Para que possamos permanecer em teus caminhos, capacitados por ti. Im Namen Jesu beten Em wir nome de Jesus nós oramos und sagen Amen. e dizemos amém. Wir glauben an die Schrift, allein die Schrift. Nós cremos na palavra, Das ist somente a palavra. Heute dieses Buch, was wir in der Hand halten können, Esse livro que hoje nós podemos segurar em nossas mãos, das ist die Bibel. esta é a Bíblia. Und wir als Christen, wir glauben an einen Gott, an einen einzigen Gott. E como cristãos, nós cremos em um único Deus. Glaubst du daran? Você crê nisso? An einen Gott, der lebt, Um Deus que vive, an einen Gott, der sehr persönlich ist. um Deus que é pessoal. Denn daran glauben wir nicht an einen Gott, der eine Energie, der irgendwo irgendwas ist und wir nicht erkennen können. Nós não cremos um Deus que é apenas uma energia que está em algum lugar e nós não podemos reconhecer. Aber wir glauben an einen Gott, der etwas denkt. Nós cremos num Deus que pensa algo. Wir glauben an einen Gott, der hat einen Verstand, Um Deus que tem um entendimento, der hat Willen, que tem uma vontade, er kommuniziert sich, que se comunica, er spricht que fala und er offenbart sich. e ele se revela. Und wir glauben daran, dass Gott sich so kommuniziert und offenbart E nós cremos que Deus se comunica e se revela durch sein Wort. através da sua palavra. Und das ist die Schrift. E essa é a palavra. Und das ist das, was wir heute Bibel nennen, wo wir das Alte Testament und Neues Testament finden. E isso que nós chamamos hoje de Bíblia, onde nós encontramos o Antigo Testamento e o Novo Testamento. Das ist eine Buchsammlung, ne, von 66 Büchern. Ne? Isso é um ajuntado de 66 livros, 39 Bücher im Alten Testament. 39 livros no Antigo Testamento. Das war sozusagen die Bibel, die Jesus in seiner Zeit gelesen hat. Que era a Bíblia que Jesus leu em seu tempo, Das Alte Testament. o Antigo Testamento. Und das
bringt auch die Geschichte der Schöpfung zum Beispiel, E também relata a história da criação, der Sündenfall auch von der Menschheit da queda do homem und auch von den Verheißungen Gottes bis zu der Kunft oder das Kommen vom Messias. e também das promessas de Deus até a vinda do Messias. Ein Retter, der alle Dinge wiederherstellen würde. Salvador que restauraria todas as Und wir coisas. glauben, dass dieser Retter ist Jesus Christus. Nós cremos que esse Das Salvador é Jesus Neue Cristo. Testament beschreibt das. O Novo Testamento descreve isso. Es sind 27 Bücher, die auch geschrieben wurden von Autoren inspiriert von Gott. São 27 livros que foram escritos também por autores inspirados por Deus. Das ist kein Märchen oder keine Kindergeschichte, die erfunden wurde, Não são contos de fada ou histórias infantis que foram criadas, sondern Dinge, die dokumentiert wurden von wahren Menschen. mas sim fatos que foram documentados por pessoas reais. Und im Neuen Testament von diesen Zeugen, die dokumentiert haben, was sie selbst gesehen haben. E quando falamos no Novo Testamento, são testemunhas que eles mesmos presenciaram aquilo que estavam escrevendo. Jesus ist gekommen, der Messias, Jesus veio, o Messias, der Verheißene. o prometido. Also Gott wurde Mensch. Deus se fez homem. Und während dieser Geschichte, dieser Zeit in der Geschichte, dieses Buch, die Bibel, es wird als diese Autorität, diese einzige Autorität des Glaubens für die Christenheit. E durante esses acontecimentos, a Bíblia é colocada como a autoridade para o cristianismo, para os cristãos. Aber leider mit der Zeit würde die Schrift nicht mehr als größte Autorität des Glaubens gesehen. Infelizmente, com o tempo foi passando, a Bíblia não mais foi vista como uma autoridade para a fé. Es werden leider auch andere Dinge zugetan oder weggeführt. Algumas coisas, infelizmente, foram adicionadas e outras removidas Von dem, was die Bibel uns sagt. daquilo que a Bíblia realmente nos Und fala. das ist die Gefahr, was Martin Luther gesehen hat. Okay, die Kirche erlebt oder weiß nicht, was hier drin geschrieben ist. Und die Menschen werden enganados, sie werden getäuscht. E esse é o perigo que o Martinho Lutero reconheceu. Ele falou, olha, a igreja, as pessoas não sabem o que está aqui dentro e elas estão sendo enganadas. Und diese Täuschung, die führt, wenn wir die Wahrheit nicht folgen oder nicht kennen, die Bibel sagt, das führt uns zum Tod. E esse engano, quando nós não conhecemos a verdade, esse engano vai nos levar à morte. Das war eigentlich, was Adam und Eva im Garten Eden erlebt haben. E foi o que Adão e Eva vivenciaram no Éden. Die hatten das Wort Gottes da vor sich, also die hatten alles, was sie brauchten. Eles tinham a palavra de Deus e tudo que eles precisavam diante de si. Und die Autorität Gottes, die sagte, ihr dürft hier alles haben, aber nehmt nicht von diesem Baum von Kenntnis. E a autoridade de Deus falou, olha, vocês podem ter tudo que vocês quiserem, mas não pegue essa árvore aqui, dessa árvore do Aber dann conhecimento do kam bem e do so mal. ein blödes Tier, die Schlange, ne, oder ein Tier kam und hat dann sie entführt oder getäuscht und gesagt, ist das wirklich so, wie Mas- Gott es gesagt hat? Veio animal, a cobra, e os enganou e perguntou, olha, foi isso mesmo que Deus disse? Ihr dürft von diesem Baum essen, Vocês natürlich. podem comer, claro que vocês podem comer. Also, die haben Adam und Eva Platz gelassen für eine andere Autorität in ihrem Leben. E Adão e Eva deram espaço para outra autoridade em suas vidas. Und das haben uns betroffen, das betrifft die Menschheit bis heute.
E isso acabou afetando até nós mesmos, Diese- até a humanidade até os dias de hoje. Täuschung von dem, was hier die Wahrheit ist, bringt die Menschheit zum Tod und wir sind einbezogen. Essa enganação do que a respeito da verdade, ela leva o homem à morte e nós somos afetados por isso. Und leider auch in der religiösen Traditionen ist auch die Bibel nicht mehr die größte oder die höchste Autorität. E infelizmente, em meio às tradições religiosas, a Bíblia não é mais também a maior autoridade. Wird nicht die größte oder die höchste, sondern manchmal wird es gleichgestellt wie eine andere Sache. Ela não é mais a mais alta, às vezes é colocada no mesmo peso de outras coisas. Und das führt uns, ihr Lieben, zu Täuschungen. Isso nos leva a enganos. Und deswegen ist es so wichtig, dass wir uns immer wieder daran erinnern und darüber predigen, dass allein die Schrift ist die Autorität unseres Glaubens. E por isso é sempre importante lembrar que apenas a palavra é a autoridade para nossas vidas. Amen. Amém? Und das sind 3 Dinge, die ich mit euch durchgehen möchte, das zu betonen. Allein die Schrift. Existem 3 coisas que eu queria falar com vocês para destacar isso, somente a Escritura. Allein die Schrift. Erstens, allein die Schrift und ich muss das jetzt kurz übersetzen. Ne? Sag du mal vielleicht auf Portugiesisch zuerst, dieser erste Punkt. Und dann übersetze ich dich. Okay. Primeiro ponto. Sola Escritura e não outras fontes. Okay, erster Punkt. Also allein die Schrift, aber nicht anderen Quellen nehmen. Okay? Geh weiter. Die Bibel sagt in Jesaja 8,20, wir können das zusammen lesen. A Bíblia fala em Isaías, no capítulo 8, versículo 20. Worte der Propheten Jesaja, zurück zur Weisung Jahwes und zu seinen Warnungen. Wer nicht so denkt, für den gibt es kein Morgenrot. Respondam à lei e aos mandamentos. Se eles não falarem conforme esta palavra, vocês jamais verão a luz. Hier in der Zeit von den Propheten, Gott sprach schon, dass es eine einzige wahre Autorität gab. Já nos tempos dos profetas, Deus falava aqui que havia uma única autoridade. Ihr Volk Gottes, wenn ihr nicht die Weisungen Gottes in Ernst nehmt oder wenn ihr nicht die Weisungen Gottes hört von anderen Menschen, se vocês não escutarem as instruções de Deus, sei vorsichtig, sozusagen. Ne? Vocês têm que tomar cuidado. Es ist so ungefähr, wenn du eine Packung von einem Produkt, irgendwie von einer Packung Milch vor sich hat und du weißt, was da drin steht, der Inhalt da drin. É como se você pegasse pacote de algum produto, por exemplo, leite, e você sabe o que está lá dentro. Aber dann merkst du, wenn du das liest, in den kleinen Buchstaben, ne, wir lesen zum Beispiel in den Packungen von Ernährungen, ne, von diesen Nahrungsmitteln. Mas se você pega e começa a ler o que está escrito ali, como é comum ter em embalagens de alimentos, da steht zum Beispiel, dass es Bier ist oder sowas. Lá está escrito, por exemplo, que tem cerveja lá dentro. Irgendwas stimmt nicht. Algo está Die errado. Anweisungen von dem Inhalt passen nicht zusammen mit dem Inhalt. Würde nicht passen, oder? As instruções não estão de acordo com o conteúdo. Und das auch mit der Schrift Gottes, mit den Anweisungen Gottes. Isso também é a respeito das instruções de Deus. Das Volk wusste, was
von Gott gegeben wurde. As pessoas sabiam que tinha sido entregue por Und Deus. sie wurden darauf hingewiesen, passt auf, wenn das nicht entspricht von dem, was ich euch gesagt habe, sei vorsichtig. E ele disse, olha, se não está de acordo com aquilo que eu lhes disse, tenham cuidado. Und es ist so, in der heutigen Zeit, wir haben so unterschiedliche christlichen Bücher. E nos dias de hoje nós temos diferentes livros cristãos. Und es gibt tatsächlich gute Bücher. E existem de fato vários Ihr wisst ja, bons meine livros. Frau ist ja Schriftstellerin. Ich würde ja nichts gegen christliche Bücher sagen. Vocês sabem que a esposa é escritora, eu não vou falar nada mal a respeito de livros cristãos. Aber die Sache ist so, dass solche christlichen Bücher nicht die größte Autorität haben können in unserem Leben. Mas esses livros, eles não são a maior, não podem ser a maior autoridade sobre as nossas vidas, Über unseren Glaube, sobre a nossa fé. was entscheidet, ist allein die Schrift. O que decide é apenas a palavra. Es gibt auch viele Prophetien, die gegeben werden. Existem também muitas profecias que são dadas. Du kommst in eine Gemeinde und du kannst eine Prophetie bekommen. Você vai a uma igreja e você pode receber uma profecia. Und die Schrift sagt, also die Bibel sagt, wir sollen sie nicht vernachlässigen oder wir sollen sie nicht desprezar. E a Bíblia diz que nós não devemos desprezar isso. Als ich das auf Portugiesisch gesagt habe, dann habt ihr sofort verstanden, oder? Nós não devemos desprezar essas profecias. Ja, wir sollen sie nicht verachten, aber der gleiche Bibelvers sagt, wir sollen sie auch zur Prüfung, wir sollen sie auch prüfen. Mas o mesmo versículo fala também que nós devemos prová-las. Wir glauben an, dass Gott auch durch Prophezien sprechen kann heute noch. Nós cremos que Deus pode falar através de profecias Aber nos dias de hoje. Auch die Prophezien soll nicht oder darf nicht die größte Autorität unseres Glaubens sein. Mas também as profecias, elas não devem se tornar maior autoridade para a nossa fé. Allein die Schrift Somente soll a die palavra größte Autorität unseres Glaubens sein. deve ser a maior autoridade da nossa fé. Hier würde schon der Wille Gottes offenbart. Aqui já foi revelada a vontade de Deus. Hier würde schon die Art und Weise, wie wir Gott anbeten sollen, offenbart. Aqui também já foi revelado a forma como devemos adorar a Deus. Deswegen, wenn wir Bücher lesen und sagen, okay, oh, das ist so gut und das ist so ein Segen für mein Leben gewesen, E por isso, quando nós lemos um livro e falamos, isso é tão bom, foi uma bênção para a minha vida, wir sollen wirklich aufpassen, dass es nicht zu Gesetze oder zu Lehren machen für uns, für unser Glaube. nós devemos tomar cuidado para que isso não se torne uma lei para a nossa Wenn fé. es nicht übereinstimmt mit dem, was es hier geschrieben E ist, se não está de acordo com o que está escrito aqui, lass uns aufpassen. então vamos tomar cuidado. Wenn wir etwas lesen, wenn wir etwas hören von einem Prophet, Quando nós lemos alguma coisa, escutamos alguma coisa de um wenn profeta, hier vorne etwas gepredigt wird, quando aqui na frente é pregado algo, egal was wir bekommen über den Glaube, sollen wir uns fragen, passt es überein mit dem Wort Gottes? qualquer coisa que nós recebemos em relação à nossa fé, devemos nos perguntar, isso está de acordo com a palavra de Wenn Deus? es nicht übereinstimmt mit dem Wort Gottes, dann sollen wir aufpassen. E se isso não está de acordo com a palavra de Deus, devemos tomar cuidado. Wenn es nicht übereinstimmt mit dem, was wir hier lesen, es ist nicht von Gott. Se não está de acordo com aquilo que nós lemos aqui, não vem de Deus. Allein die Schrift soll unser Leben eine Führung, eine Orientierung geben.
Somente as escrituras devem dar essa orientação para a nossa vida. Es kann nicht sein, oder? Gott ist nicht, er widerspricht sich nicht. Und Não pode ser assim. Ó. Deus ele não se contradiz. es kann nicht sein, dass wir hier irgendwas lesen, was Gott ganz klar definiert und in eine andere Quelle das Gegenteil. Não pode ser que lemos aqui algo que Deus definiu claramente e recebemos de outra fonte o contrário a isso. Es gibt auch diese Stelle in Offenbarung 22, 18 und 19. Também temos uma passagem em Apocalipse, capítulo 22, Ja, genau. versículo 18. Da steht, ich erkläre jedem, der die prophetische Botschaft dieses Buches hört, wenn jemand etwas zu dem hinzufügt, was hier geschrieben steht, dem wird Gott die Plagen zufügen, die in diesem Buch beschrieben sind. Declara a todos os que ouvem as palavras da profecia desse livro. Se alguém lhe acrescentar algo, Deus lhe acrescentará as pragas descritas nesse livro. Und in 19 steht, und wenn jemand irgendwas von dem prophetischen Wort dieses Buches unterschlägt, dem wird Gott das wegnehmen, was ihm in diesem Buch als Anteil zugesprochen ist, das Recht in der heiligen Stadt zu wohnen und vom Baum des Lebens zu essen. Se alguém tirar alguma palavra desse livro de profecia, Deus tirará dele a sua parte na árvore da vida e na cidade santa que são descritas nesse livro. Das sind Worte Gottes, nicht meine. São palavras de Deus, não minhas. Allein die Schrift und nicht von einer anderen Quelle nehmen. Und zweitens, Somente a palavra e não de outras fontes. E auf Portugiesisch zuerst. capítulo, segunda parte, sola escritura e não o meu próprio entendimento. Genau, allein die Schrift und nicht mein eigenes Verstand oder eigener Verstand. Já traduzi. Ja, du hast schon, stimmt. Sprüche 3, 5 und 6. Provérbios 3, versículos 5 e 6. Das ist auch ein bekannter Bibelvers. Lass uns das zusammen lesen. Jetzt, wer auch nicht Deutsch kann, lese mit mir, dann lernen wir auch ein bisschen Deutsch zusammen. Ne? Jetzt komm, zusammen. Vertraue Jahwe mit ganzem Herzen und stütze dich nicht auf deinen Verstand. Und jetzt auf Portugiesisch. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Das ist ein bekannter Vers, der uns in Erinnerung bringen möchte heute. Isso é um versículo muito conhecido que quero trazer a lembrança hoje. Dass wir nicht auf unser eigener Verstand, also beugen dürfen. Que nós não podemos nos curvar ao nosso próprio entendimento. Denn dieses Wort zu verstehen, brauchen wir Verständnis. Para entender essa palavra, nós precisamos de entendimento. Also wir brauchen Führung, wir brauchen Leitung, also und das kann uns natürlich auch der Heilige Geist tun, unser Verstand berühren, damit wir verstehen, was hier geschrieben ist. Nós precisamos de uma direção, guia e claro que o Espírito Santo pode tocar nosso entendimento para que nós possamos compreender isso. Aber wir brauchen auch zu lernen, wir brauchen auch Zeit investieren, wir brauchen sie zu lesen, zu hören, was auch Menschen, die dieses Wort studieren, auch hier weitergeben können über dieses Wort. Mas para aprender, nós precisamos dedicar tempo, nós precisamos ler, precisamos também ouvir o que outras pessoas têm a dizer sobre essa passagem. Das ist ein wichtiger Aspekt, dass das Wort, es ist ein Inhalt, den wir sozusagen
es ist ein Schatz, den wir herausgraben sollen, um das zu empfangen oder zu verstehen. Ne? Das ist wie eine Hingabe sozusagen, die wir tun sollen. E esse é um aspecto importante. A palavra é como um tesouro que nós temos que cavar para poder receber isso e é, de certa forma, uma entrega que nós fazemos. Deswegen, wenn wir über die Schrift sprechen, es heißt nicht, dass wir sie einfach so nehmen können, lesen können und selber interpretieren können, wie es mir gerade geht, wie meine Gefühle, ob ich im Moment glücklich bin oder traurig bin, dann werde ich eine Interpretation geben, die mir auf dem Herzen kommt. E por isso a palavra não é algo que eu posso ler e interpretar no momento de acordo com minhas emoções momentâneas. Se eu estou feliz, se eu estou triste, eu interpreto de uma forma. Stellt euch mal vor, May, ne? Du nimmst eine Bibel auf Chinesisch, ne? Also du hast vor dir, ne? Eine Bibel auf Chinesisch, ja. Imagine só, por exemplo, a May, ela pega uma Bíblia em Und chinês sie fängt an, eine Bibelstelle zu lesen auf Chinesisch. e ela começa a ler uma passagem em chinês. Und es sei nicht durch ein Wunder, niemand wird verstehen, was May gerade spricht, außer du kannst Chinesisch. A não ser que haja um milagre, ninguém vai compreender aquilo que a May está falando, a não ser que você saiba chinês. Aber du kannst sagen, ja, aber wir haben den Heiligen Geist in uns, der wird uns Verstand geben. Mas você pode dizer, olha, a gente tem o Espírito Santo em nós, nós vamos entender. Ja, kann Wunder tun auch. Kann auch einen Verstand geben, dass wir plötzlich Chinesisch verstehen. Ja? Sim, ele pode sim fazer um milagre, inclusive que a gente passe a entender chinês. Aber damit wir das, was wir zum Beispiel von May auf Chinesisch hören würden, brauchen wir eine andere Art von Verstand, sozusagen. Mas para que a gente possa entender isso que a May está lendo em chinês, nós precisamos de uma outra forma de Wir entendimento. sollen auch diese Sprache kennen. Nós precisamos saber essa língua. Wir sollen auch verstehen, was sie in die Schrift gelesen hat und was ist das für ein Kontext, wo sie das gelesen hat in der Precisamos Schrift. entender o que ela está lendo e saber em que contexto na Escritura isso está. Wir müssen auch wissen, wer das geschrieben hat, was gerade May lesen würde. Precisamos saber quem escreveu aquilo que a May acabou de ler. Zu wem würde es geschrieben? An Pra- wem? Para quem foi dito. Oder auch in welcher Zeit würde es auch geschrieben? Ou em que época isso foi escrito? Es sind unterschiedliche und wichtige Fragen, die wir uns stellen sollen, damit wir verstehen auch können, was die Bibel sagt. São perguntas que nós devemos nos fazer para entender o que a Bíblia está falando. Zum Beispiel, es gibt diese Bibelstelle, jetzt verstehe ich sag du zuerst diese. Por exemplo, existe essa passagem: tudo posso naquele que me fortalece. Ein bekannter Vers. Jetzt hilf mir bitte, vielleicht diese Bibelstelle auf Deutsch. Das steht in Philipperbrief, glaube ich. Das ist abhängig von dem Kontext können wir unterschiedliche Dinge verstehen daraus. Dependendo do contexto, nós podemos entender coisas diferentes desse verso. Genau, durch den, der mich stark macht, kann ich in allen bestehen. Und wir können diese Bibelvers für Motivation jemanden schicken, zum Beispiel.
Nós podemos, por exemplo, enviar esse versículo para motivação de alguém. Du kannst sie kopieren in dein WhatsApp und deinen Freund schicken, der durch gerade eine Prüfung geht, zum Beispiel. Pode copiar e mandar para um amigo no Signal. Hier spricht das WhatsApp. Wort du, also durch den, der dich stark macht, du kannst in allen bestehen. Aqui está escrito: tudo posso naquele que me fortalece. Você pode vencer tudo. Und ja, obwohl dein Wunsch, mein Wunsch ist ein guter Wunsch, dass er diese Prüfung besteht, E claro, o seu desejo, o meu desejo é que ele passe por ist aquela nicht prova. eigentlich ihr das, possa was gerade hier in dem Kontext gesprochen wird von diesem Mas Bibelvers. não é realmente o que está escrito aqui nesse Weil contexto. wenn wir näher anschauen, spricht dieser Bibelvers, dass wir alles bestehen können, also gute und schlechten Dingen bestehen können. Porque se lemos no contexto correto, esse versículo quer dizer que nós possamos superar momentos difíceis, ruins e bons. Es spricht hier uns nicht zu, dass wir, ja, durch meine Kraft wirst du Millionär, denn durch meine Kraft kannst du alles. Aqui não está falando, olha, através do meu poder você vai se tornar milionário, você consegue todas as coisas. Durch die Kraft Gottes wirst du Dinge tun, die, ja, du am Ende eine goldene Medaille bekommen wirst. Você não Hier, está in dieser escrito, Welt. você vai conseguir fazer coisas aqui que vão te dar no final uma medalha de ouro. Durch die Kraft Gottes wirst du befähigt sein, die Welt zu erobern, zum Beispiel. Através do poder de Deus, você vai ser capaz de conquistar o mundo. Denn das Wort sagt, durch den, der mich stark macht, kann ich in allem bestehen. Porque a palavra diz: tudo posso naquele que me fortalece. Nein, aber was hier die Bibel uns sagen will, Mas o que a Bíblia está ist, querendo dass dizer wir allen Dingen durchgehen können. é que nós possamos atravessar, Egal was die Zustände sind, auch in den schlechten Dingen, auch in den Niederlagen unseres Lebens, können wir alle Dinge bestehen. nós podemos atravessar ou vencer qualquer situação, mesmo em situações de derrotas, nós podemos vencer. Also, was bedeutet das? E o que isso significa? Wir sollen die Schrift lernen. Nós devemos aprender a Escritura. Wir sollen A palavra. ein Verstand bauen über die Schrift. Nós devemos construir um conhecimento das Mit der Escrituras Kraft des Heiligen Geistes. com o poder do Espírito Mit Santo, dem Glaube. com a fé, Mit unser Gehirn, was Gott uns gegeben hat. com o cérebro que Deus nos deu, Mit deinem Gehirn, com, mit deinem Verstand com seu cérebro e seu entendimento. sollst du Gottes Verstand hineinlassen, also lernen. Você deve aprender o entendimento de Deus. Und drittens, Terceiro, wir sind gleich fertig und dann können wir auch über diese Dinge beten, dass Gott in uns das zum Leben bringt. Ne? nós já estamos quase terminando. Depois podemos orar para que Deus traga essas coisas à vida nas nossas vidas. Drittens ist und letztens, Terceiro e último, sola escritura e não meus achismos ou sentimentos. allein die Schrift und nicht meine Gefühle sollen die Autorität in mein Leben sein. In Jeremia 17, Vers 9 lesen wir: Jeremias 17, versículo 9, nós lemos:
Abgründig ist das menschliche Herz, beispielslos und unverbesserlich. Wer kann es durchschauen? O coração é mais enganoso que qualquer outra coisa e sua doença é incurável. Quem é capaz de compreendê-lo? Also, um das Wort Gottes zu verstehen, brauchen wir dieser Verstand, um das Wort Gottes zu lernen und zu praktizieren. Wie gesagt, Para entender a palavra de Deus, precisamos desse entendimento para praticá-lo, para entender e praticá-lo. genau. Und, ja, jetzt habe ich hier eine ich habe das übersprungen, aber das passt auch in das Thema. Pulei aqui, Ich habe das eu pulei uma parte aqui que também faz parte do assunto. Aber ihr Lieben, das, was wir im Wort Gottes bekommen oder lesen können, Aquilo que nós possamos receber ou ler na palavra de Deus soll unser Limit, unser Rahmen sein. So wie ein Bilderrahmen, ne? Von dem ganzen Bild, was die Bibel uns gibt. aquilo que isso que nós lemos, isso devem ser os nossos limites, como as molduras de um quadro. Und es gibt Tage, die uns schlechter gehen werden oder besser. Es gibt diese Jahreszeiten des Lebens, ne? Wie wir auch in den letzten Sonntagen gesehen haben. Existem momentos de dificuldades, existem essas estações do ano nas nossas vidas, como aprendemos nas Es semanas kann passadas. sein eine Phase von Trauer, wenn du jemanden verloren hast, der Pode- verstorben ist. Pode ser uma fase, por exemplo, de luto, se você perdeu uma pessoa. Oder eine Phase des Freudes, wenn jemand geboren ist in der Familie, neu Uma fase dazugekommen de ist. alegria, Zum Beispiel. Ne? por exemplo, quando alguém na família nasceu. Es kann auch eine Mischung von Gefühlen sein in der Gemeinde. Einer ist traurig, der andere ist froh. E pode haver até, inclusive, uma mistura de sentimentos na igreja. Um está triste, o outro Und die alegre. Bibel sagt uns, wir sollen uns einander sozusagen ermutigen oder einander suportar. Komm, Tadeu, du bist in Deutschkurs. Helf mir jetzt. Unterstützen, ja. Unterstützen. Ja. Danke, Tadeu. Danke. E nós devemos nos encorajar e suportar mutuamente. A Bíblia fala. Und das bedeutet, wir sollen immer unser Zeigefinger richten auf den Herrn, auf das Wort. E isso quer dizer que nós devemos sempre apontar para Deus, para a palavra. Egal wie es uns geht, lass uns nicht vergessen, wo unser Glaube bleiben soll. Independente de pelo que estamos passando, não devemos nos esquecer da onde a nossa fé deve permanecer. Lass uns nicht führen lassen von Gefühlen. Não vamos nos deixar ser dirigidos por sentimentos. Oder von Menschen, die wir sehr mögen, zum Beispiel. Oh, ich mag diese Person so sehr. Und egal, was sie sagt, du denkst, das ist der Weg, den ich gehen soll. Como, por exemplo, uma pessoa que você aprecia muito, você fala, olha, qualquer coisa que ele falar, esse é o caminho. Das ist ein Herz, der geführt wird von Gefühlen. Isso também é um coração que está sendo guiado por sentimentos.
Aber unser Herz soll verankert sein an die Schrift Gottes. Mas os nossos corações devem estar ancorados, firmados na palavra de Deus. Lass uns beten. Vamos orar. Danke, Herr, für deine Wort. Senhor, obrigado pela tua palavra. Danke, dass du uns ein Leben geschenkt hast. Obrigado que tu nos concedeste vida. Du hast uns deinen einzigen Sohn geschickt, Jesus Christus. Nos deste o teu único Filho, Jesus Cristo. Denn wir brauchen Vergebung. Wir haben gesündigt gegen dich, Herr. E nós precisamos de perdão, Senhor, pois pecamos contra ti. Wir sind getäuscht von dem Feind. Nós fomos enganados pelo inimigo. Und wir brauchen aber Vergebung. Und du hast uns, Herr, die Vergebung geschenkt, Herr, E nós durch precisamos Jesus de Christus. perdão, Senhor. E tu nos deste o perdão através de Jesus Cristo. Und dein Wort beschreibt all diese Rettungsplan, Herr, was du für uns gemacht hast. E tua palavra descreve esse plano de salvação que tu fizeste para Dein nós. Wort sagt, jeder, der an Jesus glaubt, wird gerettet. A palavra diz: aquele que crê em Jesus será salvo. Jeder, der sein Leben Jesus anvertraut, wird ewiges Leben bekommen. Aquele que confia sua vida a Jesus Cristo receberá a vida eterna. Herr, wir möchten von dieser Vergebung empfangen, Nós queremos receber esse durch perdão den Glauben an Jesus através da Christus. fé em Jesus Cristo. Und danke, Herr, dass dein Wort so klar und so verständlich ist. E obrigado que tua palavra é tão clara, tão fácil de ser entendida. Herr, wir bitten dich, Herr, dass du ein Verstand gibst, Herr, dass wir mehr und mehr von deinem Wort verstehen. Senhor, te pedimos que tu nos dê entendimento, que nos capacite a entender mais e mais da tua Und palavra. dass du uns schützt, Herr, von falschen Lehren. Que tu nos dass proteja de Nicht dein Wort falsos ensinamentos que não são da tua palavra. ja, übereinstimmt, Herr. Wir bitten dich, Herr, dass wir von deinem Wort ernähren können und praktizieren können. Nós te pedimos que nós possamos nos alimentar da tua palavra e possamos praticá-la. Und dass wir auch, Herr, bereit sind, Herr, ein Herz zu haben, der lernfähig ist. Nós possamos estar prontos para ter um coração que é ensinável. Nicht von dem, was ich glaube, was wahr ist, oder von dem, was jemand glaubt, Herr, von irgendeinem Gefühl geführt, Herr. Que não seja guiado pelo que eu acho que é verdade ou porque alguém acha, Aber dass dein Wort, Herr, der einfach diese Führung, Herr, in unserem Leben gibt, damit wir wahres Leben finden können. mas que tua palavra nos guie, Senhor, para que a gente possa encontrar a vida verdadeira. Wir bitten dich, Herr, dass jede Macht von der Finsternis gebrochen wird, Nós te pedimos, Senhor, que todo o poder das trevas seja quebrado. dass Menschen, die geistlich blind oder geistlich taub sind, Herr, geheilt werden im Namen Jesu. As pessoas que estão cegas ou surdas espiritualmente, que elas sejam curadas. Und dass dein Wort in ihren Ohren und in ihren Herzen hineingeht, Herr. Que tua palavra possa entrar em seus ouvidos, em seus olhos. Und deine Liebe, Herr, deine perfekte Liebe, die Menschen, jeder Einzelne hier, die dieses Gebet tut, erfüllt, Herr. Que o teu amor, Senhor, o teu amor maravilhoso possa encher cada pessoa que está fazendo essa oração aqui. Durch diese Liebe uns verändert und uns zu guten Werken treibt, Herr. Esse amor que nos transforma e nos leva às boas obras. Im Namen Jesu beten wir und danken. Em nome de Jesus nós oramos e agradecemos. Amen. Amém.